Evrópusambandið kynnti í dag aðgerðir sem eiga að bjarga ferðasumrinu í Evrópu. Flest ríki álfunnar ætla að aflétta ferðatakmörkunum um miðjan júní, en óvissan er enn mikil. Hámarksfjöldi fólks sem á koma saman verður tvöfaldaðu 25. maí upp í 200 manns. Sóttvarnalæknir leggur þetta til ásamt fleiri tilslökunum. Engin COVID-sjúklingur liggur nú á Landspítalanum. Fyrirunandi forstjóri Icelandair segir það hag hluthafa og þjóðfélagsins að fyrirtækið haldi áfram rekstri. Ríkið þurfa að koma til aðstoðar, væntanlega með ríkis ábyrgð og víkjandi lánum. Forstjóri Vinnumálastofnar býst við að listi yfir tæplega 7000 fyrirtæki á hlutabótaleið verði birtur. Persónuvernd úrskurðar að í ljósi almanna hagsmuna eigi að birta listan. Landhelgisgæslan kom í dag fyrir steypumóti á flaki El Grillo á botni Seyðisfjarðar til að stöðva olíuleka sem ella hefði stráfellt æðarunga í sumar. Gott kvöld. Íslensku maður sem fékk 2.5 árs fangelsisdóm í Bitcoin-málinu svokallaði fyrra situr nú í gæsluvarðhaldi grunaður framleiðslu á 11 kílóum af sterkum fíkniefnum. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu sendi frá sér tilkynningu málið í dag þar sem kemur fram að 3 hafi á mánudag verið handteknir og úrskurðaðir í 2 vikna gæsluvarðhald vegna rannsóknar á skipulagðri glæpastarfsemi og fíkniefnaframleiðslu. Fundist hafi 11 kíló af amfetamíni, búnaður til framleiðslu þess og fjármunir. Samkvæmt heimildum fréttastofu fannst efnið og búnaðurinn í fjölbýlishúsi við Grýtubakka í Reykjavík. 2 litháar eru í gæsluverðhaldi og auk þeirra Matthías Jón Karlsson, tæplega 30 maður, sem í janúar í fyrra hlaut 2.5 árs fangelsi fyrir innbrot og þjófnaður nokkrum gagnaverum í Bitcoin-málinu svokallaða. Refsingar fyrir amfetamínframleiðslu geta verið þungar. Í desember hlutu menn 6 og 7 ára dóma fyrir að framleiða rúm 8 kíló í sumarbústað í Borgarfirði. Flest Evrópuríki ætla að aflétta ferðatakmörkunum um miðjan júní, en mikil óvissa er ferðalög innan Evrópu í sumar. Yfirvöld víðarinn á Íslandi bjóða gjafabréf til að ferðast og versla innanlands. Ferðaþjónusta stendur undir 10% af efnahag Evrópuríkjana en mörg þeir eiga mun meira undir, til dæmis Spánn, Ítalía og Grikkland. Í Aþenu er eins og annar staðar í álfunni tómlegt á helstu ferðamannastöðum en þar er enn lokað á hótelum og ferðarskrifstofum, enda óvíst hvenar ferðamennirnir snúa aftur. Hávar krafa hefur verið að Evrópusambandið gefi út hvenar ferðatakmörkunum verði aflétt. We need to work together to keep travel safe as Europe starts to cross borders again. And that is why the European Commission has adopted this package of guidance and recommendations today to coordinate a safe return to travel and tourism this summer. Þjóðverjar ríðu á vaðið og greindu frá því í morgun að slakað yrði á ferðatakmörkunum milli Þýskalands, Sviss, Frakklands og Austurríkis en að óbreyttu verða löndin opin ferðamönnum á sama tíma á Ísland 15. júní. Liebe Kolleginnen und Kollegen, wir können froh sein, dass wir diese letzten Wochen alle zusammen so gemeistert haben. Ich sehe darin aber auch eine Verpflichtung. Die Verpflichtung, das gemeinsam Erreichte jetzt nicht zu gefährden. Það er þó enn mikil óvissa með skipulaðar ferðir innan álfunnar í sumar og margt sem geti breyst. Yfirvöld þurfa því að treysta á heimamenn og íbúar Vínarborgar í Austurríki fá hvatningu. Jafnvel 8.000 króna fara á hvert heimili, en þeim er hægt að verja á nærri 10.000 veitingastöðum, kaffihúsum og pöppum borgarinn. Es waren knapp 17 Millionen Nächtigungen das letzte Jahr und die werden uns heuer bitter abgehen. Das muss man auch dazu sagen. Also das werden wir wirtschaftlich sehr, sehr spüren und daher gilt es auch, Stimulanzen zu setzen. Eftir 12 daga verður slakað á samkomubanni og það miðað við 200 manns. Einn grindist með koronavírussmit í gær eftir 5 smitlausa daga. Þau tímamót urðu á Landspítalanum í dag að þar nú engin sjúklingur smitar af koronavírunni. Frá 9. mars hafa COVID-sjúklingar legið þar alla daga nema 11. mars. Flestir voru þeir 3. apríl en þá voru þeir 43. En hins vegar eru 9 sem eru enn að ná sér af veikindum. En það að engin skuli liggjinni með COVID og engin með grun og að engin sé í sóttkví sem líka staðreynd, það frábært.
Sundlaugar opna mánudaginn. Hámarksfjöldi á hverjum sundstað verður helmingur af leyfilegum fjölda samkvæmt starfsleyfi hverrar laugar. Sóttvarnalæknir gerir ráð fyrir að hægt verði að auka fjöldan með einu viðbótarskrefi til 15. júní og að þann dag megi hámarksfjöldi vera í hverri laug. Þann 25. maí breytist enn meira samkvæmt tillögum sem sóttvarnalæknir sendir heilbrigðisráðherra á næstu dögum. Fjöldi sem að takmarkað verður við yrði miðaður við 200 einstaklinga og einnig að staðir muni áfram gefa einstaklingum kost á 2 metra reglunni eins og hægt er. Þá leggur hann til að líkamsræktarstöðvar opni með helmingsfjölda gesta samkvæmt starfsleyfi og fjöldin verður svo aukin í einu skrefi til 15. júní þegar þær megi að verða fullmannaðar. Þá leggur Þórólfur til að barir, vínveitingastaðir og skemmtistaðir opni og megi vera opni til klukkan 11 eins og veitingahús. Á hjúkrunarheimilum á líka að slaka á hömlum og heimsóknum en það verður gert aðeins hægar en annar staðar í þjóðfélaginu. Og á mánudaginn verður opnað fyrir heimsóknir á Landspítalann. Þær verða þó mismikið takmarkaðar eftir deildum og húsum. En það er ekki nema 12 dagar til næstu stóru tilslakana á samkomubanninu. Verður vantarlega ekki minna skref, jafnvel stærra skref heldur en það sem við fórum í núna í 4. maí að fara í þeirra fjölda 200 manns. Opnun landamærina 15. júní sem kynnt var í gær krefst mikils skipulags. Byrja verður á Keflavíkur flugvelli en svo fylgja Seyðisfjörður, Egilsstaðir og Akureyri í kjölfarið. Gert er ráð fyrir að farþegar fari í skimun áður en þeir sækja farangur sinn. Það er að segja velið er ekki 2 vikna sóttkví. Við mættum að setjast yfir þetta með Isavia og öllum aðilum á Keflavíkurflugvelli. Þeir hafa ekki verið við borðið hingað til nú. Hver heldur að vera aðalhindrunin í þessu stóru verkefni? Það er bara margt sko. Þetta þarf að ef við ætlum að horfa á ferilinn í þessu verkefni þá hefst hann sko hjá ferðamanninum áður en að leggur á stað til Íslands því hann þarf að svara spurningalistum, hann þarf að gefa ákveðnar upplýsingar til þess að við getum ákveðið að þegar hann kemur til landsins hvort hann hafi valið þann möguleika að fara í sóttkví eða fara í sýnatöku eða framvísa einhverjum pappírum þannig að þetta allt saman getur verið töluverð hindrun. Eftir sýnatöku fara farþegar á sinn gististað og bíða eftir niðurstöðu sem gæti orðið hálfur sólarhringur. Ef fólk smitað og hefur ekki hús að venda verður farsóttarhúsið á Rauðarárstíg líklega notað. Verið þeirra að athuga hvort þeir sem kannski koma nokkrum dögum fyrr en 15. júní til landsins geti farið í sýnatöku til þess að stytta tíman í sóttkví. En fyrir utan opnun sundlaugan á mánudaginn verður stóra skrefið fyrir fólk og fyrirtæki 25. maí. Þetta er svona eins og stór dísilvél, þetta tekur smá tíma kominni á fullan gang en þetta er eins og Þórólfur hefur verið að segja og landlæknir líka að þetta er auðvitað lýðheilsumál líka að koma hjólum atvinnulífsins í gang. Og Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastli og sjá eftir. Þau ætla að færa nánar í útfærslu og afléttingu ferðatakmarkana og öðrum stórum skrefum tilslakana sem kynnt voru í dag. Opnun sundstaða og vínveitingastaða, svo fátt eitt sé nefnt. Ríkis ábyrgð og víkjandi lán væru heppilegasta leiðin til að koma Icelandair til aðstoðar, segir fyrrverandi forstjóri félagsins. Hann segir að breyta verði kjarasamningum svo félagið verði samkeppnishæft. Samningafundur Icelandair og flugfreyjufélagsins í morgun stóð aðeins í rúma klukkustund og nýr fundur hefur ekki verið boðaður. Flugfreyjur segja flugfélagið vilja skerða kjör þeir 40%. Samningar við flugfreyjur og flugmenn eru aðkallandi vegna fyrirhugas hlutafjárútboðs. Jón Karl Ólafsson hefur mikla reynslu af flugrekstri sem fyrrverandi forstjóri félagsins og fleiri flugfélaga, framkvæmdastjóri hjá Isavia og núverandi stjórnarformaður Travelco Nordic. Hann segir að COVID-faraldurinn sé auðvitað stórt vandamál en samkeppnishæfni Icelandair hafi verið vandamál áður en hann braust út. Félagið, eins og fleiri rótgróin félög, hafi gert kjarasamninga sem þurfa að laga og Icelandair hafi gengið skammt í þá átt. Jón Karl segir að framleiðinni sé of lítil í félaginu og aukið vinnuframlag þurfi fyrir sömu laun. Í mínum huga er það ekki bein launalækkun en auðvitað er það skerðing á kjörum. En ég held því miður að það sé eitthvað sem verður að ræða að fullur alvöru ef að menn ætla sér að vera hér með samkeppnisfæra stöðu inn í framtíðina. Varðandi fyrirhugað hlutafjárútboð, segir Jón Karl, engan kost góðan en mikill fengur væri því að halda flugfélaginu í rekstri. Ég hef metað þannig að það væri betri kostur fyrir núverandi hluthafa og þá þjóðfélagi heild og þá með aðkomu ríkisins að félagi lifi, en til þess þarf við að ná samkomulagi. Hann segir erlent félag gæti séð flug til og frá landinu eða þegar ástandið batni, skiptir máli að hafa flugfélag sem lítið til hagsmuna Íslendinga. Stór félög eins og Lufthansa, British Airways og Norwegian hafa öll þurft á ríkisaðstóð að halda. Icelandair er ekkit frá brugðið þeim fyrirtækjum og það verður að hjálpa félaginu yfir skaflinn. En hvort það er í formi hlutafjár eða láns, ég held að mínum tilvitum með þetta með lán er gæfilegri
kostur og sjá svo hvernig staðan fer en eitthvað þarf að koma til. Já, og mál Icelandair voru rædd á Alþingi í dag. Þorgerður, á ríkið að bjarga Icelandair og ef svo er þá hvernig? Já, greiða flugsamgöngur eru auðvitað almanna hagsmunir. Það eru fyrir almenning, það eru fyrir ferðaþjónustuna og ekki síst útflutningsgreinarnar. Þannig að það er mikilvægt að ríkisstjórnin treysti nákvæmlega þetta og tryggi þetta. Ég verð að segja að svör fjármálaráðherra fyrir í dag, mér fannst þau vera góð, mér fannst þau vera upplýsandi, svolítið eins og hans er með augun á boltanum. Og á ríkið þá að vera hluthafi eða veita félaginu ríkisábyrgð fyrir láni? Já, ríkisstjórnin þarf að fyrst og fremst að huga að því að treysta og tryggja flugsamgöngur. Og það er eðlilegt að ríkisstjórnin haldi svolítið spilunum að sér, sjáu hvernig úr vindur og hvernig framvindan verður núna næstu daga. En fyrst og fremst er það hennar hlutverk að tryggja að það veri hér flugsamgöngur við landið. Hver er þín skoðun á þessu máli, Oddný? Ég vil skoða alla möguleika á stuðningi, en ég vil gæta hag almennings og ríkissjóðs leið. Og ég vil skoða þekkta leið í svona stöðu sem er að Icelandair stofni dótturfélag flug með farþega og vörur en móðurfélagið og ríkisstuðningur kæmi í gegnum dótturfélagið en móðurfélagið hefði þá tíma til þess að taka til í sínum ranni en gæti leigt dótturfélaginu bjargir. Þetta er þekkt leið og ég held að í þessari stöðu ætti að meta hana líkt og aðrar þær sem koma til greina vegna þess að félagið er mikilvægt og verðmætið er í starfsmönnunum, í flugleiðum til austurs og vesturs og til í orðspori félagsins. Frumvarpum fjárstuðning til minni fyrirtækja var samþykkt á Alþingi í dag en Oddný þú vildir frá skattaskjóls ákvæði það. Já, við í samfylkingunni við stuttum frumvarpi vegna þess að það er mikilvægt fyrir þá sem þurft að loka út á COVID og stuðningu við minni og örsmá fyrirtæki. En hins vegar útiloka lögin ekki stuðning við þá sem að nýta sér skattaskjól. Skattaskjól eru notið í einum tilgangi, það er að svíkjenda skatti og það er algjörlega ótækt að okkar mati að ríkisstuðningu fari til slíkra félaga. Þessi tillaga okkar var felld af meirihlutanum. Kærar þakki fyrir þetta og aðgerðir í þá stúdenta voru kynntar í dag en stúdentarhreyfingin gagnrýnir að störf fyrir nema í sumar séu aðeins til 2 mánaða. Menntamálaráðherra og félagsmálaráðherra kynntu aðgerðir í þágu námsmanna vegna kórunaveiru faraldursins í háskólanum í Reykjavík í dag. Lánasjóður íslenskra námsmanna ætlar í sumar að lána fyrir á bilinu 1-20 einingum sem dragast ekki frá einingarétti. Einingarnar þurfa ekki að tilheyra fastri námsbraut. Það eru auðvitað auknir fjármunir sem fara til að mynda í lánasjóðin vegna þessa. Hvenær kemur ljós hvað þetta mun kosta? Það er erfitt að segja það akkurát á þessum tímapunkti. Það fyrir auðvitað eftir aðsókninni í námið. Framhaldsskólar og háskólar ætla að bjóða upp á sumarnám. Opinberir háskólar og háskólinn í Reykjavík ætla að bjóða upp á greiðsludreifingu á skrásetningargjöldum í haust. Áður hafði verið tilkynnt að ríkið ætlaði að verja 2,2 miljörðum króna í 3400 tímabundin störf fyrir námsmenn í sumar. Félagsmálaráðherra er bjartsýnn á að hægt sé að skapa fleiri störf. En við erum auðvitað í miklu kappi við tímann, gerum okkur grein fyrir því. Þannig að ég á vona því og ræddi það í ríkisstjórninga að þeirra, mér finnst skynsanlegri leið að ef að til kæmi að þetta yrðu fleiri störf, að þá myndum við sitta meira fjármagn inn í þetta kerfi, já. Stúdentahreyfingin gagnrýnir að hvert sumarstarf sé aðeins 2 mánuðir í stað 3. Núna eru stúdentar að klára í prófum og verkefnaskilum og þessi störf þurfa að koma núna strax. 7000 stúdentar höfðu ekki fengið vinnu í byrjun apríl samkvæmt könnunum innan háskólana. Það eru 40% nema. Stúdentarhreyfingar vilja að þeim sé tryggður réttur til atvinnuleysisbóta. Og höfum fengið frá ríkisstjórninni að þetta er að vera neyðarúrræði. En við teljum rauninni að það þurfi að fara að virka þetta neyðarúrræði strax. Vinnumálastofnun ætlar að skoða hvort listi við fyrirtæki sem nýtt hafa hlutabótaleið verði birtur. Persónuvernd segir að svo ríkir almannahagsmunir sé í málinu að birta eigi listann. Ráðherrar ríkisstjórnarinnar hafa harlega gagnrýnt stöndug fyrirtæki fyrir að þiggja ríkisaðstoð með hlutabótaleiðinni. Þeir hvetja Vinnumálastofnun til að grípa til aðgerða. Það verður að birta lista yfir öll þau fyrirtæki sem hafa fengið þennan stuðning. Vinnumálastofnun sagðist hins vegar ekki hafa heimild til að birta listan og leita til persónuverndar.
sem hefur nú komist að niðurstöðu og segir að listin skuli birtur. Ef að stjórnvöld bjóð upp á sértæk úrræði, það sem er verið að ráðstafa almannafé, að þá eðlilega þarf að vega með þetta hvort að í rauninni huga þurfa réttarvernd einstaklinga sem að gætu þarna verið undir, en hérna er það bara niðurstaða persónuverndar að almanna hagsmunirnir hér séu svo ríkir að það leyfi þessa upplýsingagjöf. Við erum nú bara að skoða þetta núna og athuga hvað við gerum. Við munum sjálfsagt birta þennan listan. Já, það tekur tíma að taka saman listan þannig að sé birtingarhæfir, það er alveg ljóst. Þetta er 6700 fyrirtæki sem eru þarna að ræða. Þannig að á morgun eða jafnvel á föstudaginn sem listin kemur? Já, ef hann kemur. Jú, ég á nú frekar von á því miðað við þetta álit svona við fyrstu sýn. En eins og segi, við erum líka aðeins að fara vonið þetta okkar meginn og persónuvernda fulltrúinn okkar. Ég myndi vilja sjá hvað hann hefur að segja þetta álit. En það er ekki alveg víst að þetta álit persónuvernda sé það eina rétta í stöðunni? Ég ætla ekki svona að taka afstöðu til þess alveg akkurat núna. Fjöldi bréfdaga snýr aftur til vinnu í morgun í fyrsta sinn frá því útgöngubann tók gildi miðað mars. Lífið í Lundúnum er óðum að færast í eðlilegra horf, en þar verður útgöngubanni ekki aflétt að fullu fyrir í fyrsta lagi byrjun næsta mánaðar. Yfirvöld óttuðust aukna smithættu í og við almenningssamgöngurinn. Flestir sem geta virðast ætla að vinna heima eins og þeir hafa gert síðustu vikur. Hátt í 230.000 hafa greinst með COVID-19 í Bretlandi og rúmlega 33.000 láti lífið. 40% þeirra sem hafa látist hafa verið á hjúkrunarheimilinu. The number of deaths in care homes for April was a staggering 26,000. That's three times the average, 18,000 additional deaths this April. Using the government's figures, only 8,000 are recorded as COVID deaths. That leaves 10,000 additional and unexplained care home deaths this April. Now, I know the government must have looked into this. So can the Prime Minister give us the government's views on these unexplained deaths? Solving the problem in care homes is going to be absolutely critical. Getting the R down, not just in care homes, but across the country, is going to be absolutely critical to our ability to move forward as a nation with the stepped programme that I announced on Sunday. We must fix it, and we will. Aðgerði standa nú yfir á Seyðisfirði til þess að stöðva olíuleka úr flaki breska tankskipsins El Grillo sem Þjóðverjar grönduði í seinni heimsstyrjöldinni. Flaki verður skoðað árlega til að fyrirbyggja að olía úr því drepi fugla. El Grillo var nánast fullt af olíu þegar því var sökkt árið 1944. Tvisvar hefur olíu verið dælt upp úr flakinu en ljóst er að þar leynist enn olía. Þegar sjór hlýnar fer hún af stað og drepur ekki síst æðarunga. Kafari Landhelgisgæslunar fann leka úr lúgu í vetur og ríkisstjórnin ákvað að veita fé í aðgerðir. Varðskipið Þór kom til Seyðisfjörðar fyrir helgi og í dag var verið að betrum bæta mót fyrir steypu sem á að stöðva lekan. Í stuttu máli erum við semst búin að vera hreinsa dekki að skipinu svo koma steypumótinu alveg nýr á dekka því að það var svona set á dekkinu svona sennilega eitt fet á dýft. Þá kom í ljós rör sem liggi í þetta, þessa lúi sem erum að steypa yfir. Þannig að við erum búin að skera þau í burtu og þétta þau göt sem þar komu og næsta skref er að fara út með steypumóti og koma því fyrir og ef það tekst þá væntanlega getum við steypt á morgunni eða föstudaginn, það er svolítið til veðri. Gæslan er tilbúin með mengunarvarnargirðingar ef aðgerðir skildu framkalla meiri leka og Þór er einnig með útbúnað til að ná olíu úr sjónum. Sjö kafarar taka þátt í aðgerðunum. Þeir hafa fengið á sig olíu úr flakinu og eru vaskaðir upp þegar þeir koma úr kafi. Það var dálítið olíuleki þegar við komum á staðinn. En við byrjum á því að leggja lóð ofan á þessa lúgu á kantana á henni. Þannig að þá minnkaði hann strax sko. Og það sem við höfum áhyggjur á núna er að lúan sé honum svo lélega. Þannig að við erum að styrkja hana þannig að við getum steypt ofan á hana. Jú, ég held að sé meiningin að það verður reynt að fara allavega einu sinni ári og fylgjast með þessu eins ef kemur upp einhver óvæntur olíuleki þá vænti ég þess að verður brugðist við því. Hjónin Jón Ásgeir Jóhannesson og Ingibjörg S. Pálmadóttir og 365 EHF hafa stemmt fjölmiðla fyrirtækinu Sýn, forstjóra þess Heiðari Guðjónssyni.
Í nýbirtum árshlutareikningi sínar stendur að hjónin krefjist 3 milljarða í skaðabætur en ekki kemur fram þar á hvaða grundvelli stemt er. Sýn hafði áður krafið hjónin 365 og Torg útgáfufélag fréttablaðsins 1,1 milljarð króna vegna meintra vanefnda á samningi þegar Sýn keypti miðlana fyrir 3 árum. Stjórnendur Sýnar telja að brotið hafi verið gegn ákvæði í kaupsamningi að fréttablaðið megi ekki birta myndskeið og hljóðbrot á vefsínum. Það var mikið að vera í Hrísey í dag en þar var verið að leggja malbygg í fyrsta sinn. 800 tonn af heitblönduðu malbyggi voru flutt út í Eyju. Flestar götur í Hrísey eru hellulagðar eða steyptar, en nú verður breyting á því malbygg var lagt þar í fyrsta skipti í dag. Þótt það sé lagt á sama hátt og annars staðar, þá flækjustigið við að koma heitblönduðu malbygginu á staðinn töluvert hærra. Nei, þetta náttúrulega langt frá því að vera hefðbundið, en þetta rosalega skemmtilegt. Malbyggið blandað í malbyggunarstöðum á Akureyri. Þaðan keyra 8 vörubílar því til Dalvíkur, þar sem því moka í tankum borði í pramma. Sér útbúnum til þess að halda hita á hráöfninu á leiðinu út í Hrísey. Það tók 40 mínútur að ferja 250 tonn af malbyggingar yfir til Hríseyjar og þá verður náttúrulega að hafa snör handtök af því að malbyggingin má ekki kólna. Já, þetta var nú búið að vefjast aðeins fyrir okkur. En búið að... Já, og okkur var búið að detta ýmislegt í hug, annað en þetta sko. Pramminn finn nokkrar ferðir því að heildina eru notuð 800 tonn af malbyggi og áætlaður heildarkostnaður 45 milljónir. Og þetta langur prósess og lykillinn í þessu alltaf að halda hitastiginu á malbygginu sem hæðstu. Því að það þarf að leggjast út við ákveðið hitastig svo það náu þjöppun. Þeir byrjuðu að leggja malbyggi 6 í morgun og 7000 fermetra verða malbyggar í einni beitt. Stærsti hluti af því gatan Austurvegur sem nær úr þorpinu og austur í sumarhúsabyggðina ásamt öðrum smærri verkefnum. Það munar miklu að hafa malbygg að renna tönnum og skóflum eftir á veturna til dæmis heldur en að hafa mölina og svo er þetta náttúrulega svo litla umferð sem hérna. Hún þá allavega ekki að valda rykmengun og þetta bara fallegra og betra. Og þá að kynna sér hvernig viðrar á Hríseyinga og aðra landsmenn á morgun og næstu dag. Sigurður Jónsson veðurfræðingur gerir ráð fyrir vestlægri átt, golu eða kalda og dálítilli súld eða rigningu í flestum landshlutum. Snýst í hæga norðlæga átt á norðanverðu landinu á morgun og styttir upp en áfram væta sunnan til. Kólnandi framundan og víða næturfrost inn til landsins. Sigurður flytur við spá sína að loknum íþróttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Hildur Björk Kjartansdóttir, landsliðskona í körfubolta, gengin til liðs við ríkjandi Íslandsmeistara Vals frá KR. Líklega mega alltaf 200 manns koma saman eftir 25. maí. Við athugum hvað það þýðir fyrir stuðningsmenn sem vilja mæta á fótboltaleiki í sumar. Geir Svinsinni hefur verið sagt upp sem þjálfara þýska úrvalsdeildarliðsins Nordhorn sem hann tók við fyrir tímabilið. Og þá ætlum við að líta á helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Evrópusambandið kynnti í dag aðgerðir sem eiga að bjarga ferðasumrinu í Evrópu. Flest ríki álfunar ætla að aflétta ferðatakmörkunum um miðjan júní en óvissan er enn mikil. Hámarksfjöldi fólks sem má koma saman verður tvöfaldaður 25. maí upp í 200 manns. Sóttvarnalæknir leggur þetta til ásamt fleiri tilslökunum. Enginn COVID-sjúklingur liggur nú á Landspítalanum. Fyrirrandi forstjóri Icelandair segir það hag hluthafa og þjóðfélagsins að fyrirtækið haldi áfram með rekstri. Ríkið þurfa að koma til aðstoðar, væntanlega með ríkisábyrgð og víkjandi lánum. Forstjóri Vinnumálastofnunar býst við að listi yfir tæplega 7000 fyrirtæki á hlutabótaleið verði birtur. Persónuvernd úrskurðar að í ljósi almannahagsmuna eigi að birta listan. Landhelgisgæslan kom í dag fyrir steypumóti á flaki El Grillo á botni Seyðisfjarðar til að stöðva olíuleka sem hefði að óbreyttu stráfellt æðarunga í sumar. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rú.is vakir alla sólarhringir og við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og margt annað í rúvarpinu. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.
á RÚF í kvöld. Því karlmaður enginn var fundin sá, að eigi hann byði mér allt sitt fé. Þótt iðrunin mundi hann síðar býta. Úr ljóðabókinni er umfjöllun ljóð frá ýmsum tímum.